Magaetso monome mo boitshokomedi ya television leina la me ke Simple BM re boa re go soletse dikgang tse di etsang tsa metshameko se e leng gore di kwa setlhoeng mme re lebeletse fa mokatisi wa setlhopha sa COSAFA Cup e leng Helman Mkhalele o goletse 4 setlhopha sa gagwe sa bofelo se e leng gore se tlo tsaya karolo mo tournamenteng ena ga kgwedi ena e tlhola malatsi a le 26 go fitlha kgwedi ya Phukwi e tlhola malatsi a le 17 mme setlhopha seo sa ga Helman Mkhalele se eme ka tsela e ntseng jaana ka kwa setlhopheng sa Royal AM re bona fo mo Limpopo AmaZulu Olwethu Mzimela SuperSport United Samukelo Xulu Thabang Maduludi wa kwa setlhopheng sa Polokwane City Kiano Kipudi wa Cape Town City Thabo Mloisane wa Stellenbosch FC Rashwin Dotli wa Cape Town Spurs Athenko Simchaba wa Stellenbosch FC Maleboge Modise wa Chipa United Sergio Kamis wa Chipa United Brooklyn Pogen Paul wa setlhopha sa Chipa United Antonio van Veek wa Stellenbosch FC Jaden Rhodes wa Cape Town City Ethan Brooks wa AmaZulu Leon Ben wa Cape Town Spurs Davin Titus wa Stellenbosch FC Mfundo Tikazi wa Royal AM Asanele Yelebai wa Cape Town Spurs Tshepa Muremi wa AmaZulu Ashley Keputu wa Cape Town Spurs Thabang Sibanyoni wa University of Pretoria Sinoxolo Kwaiba wa Chipa United gammogo le Yanele Mbuthuma wa setlhopha seo sa Richards Bay ba bantsi ga ba itumela seo ba re go lebega ekete o ganelwa fo go ka bona batshameki ba ditlhopha tse ditona ga re itse mme ka gare go ntse fela jalo ga mokatisi a golola setlhopha sa bosetšhaba ra tle ra amogele dikgang di tshwana letse mme fela re santse re le fo re lebeletse dikgang tse di etsang sa kgwele ya dinao re lebeletse mo tsa DStv Premiership gore di a di eme ka tsela e ntseng jang ke nako ele ya go reka le go rekisiwa ga batshameki mme ra itse gore ditlhopha di le dintsi di golola batshameki di golola fo bakatisi mme ra re lebeletse ka kwa setlhopheng seo sa Chipa United ba e leng gore ba golotse fo batshameki ba le 16 batshameki bao ba akaretsa Lovuyo Memela Roscoe Peterson Lloyd Gazapua Azola Ntsabo Siyabonga Nhlapo Zenso Mkwanyana Siphelele Luthuli Darren Johnson Menzi Ndwande Andile Fakudi ga mmogo le Kamohelo Mahlatsi ga se bona fela batshameki ba e leng gore ba golotswe fo ke setlhopha ga mmogo re bone fo setlhopha sa Sekhukhune United le bona ba golola fo batshameki ba le 13 ka kwa setlhopheng seo ba akaretsa Siphozakhe Ntiyantiya Sibusiso Vilakazi Collins Makhaka Lebohang Maboja Ntokozo Mthweni Thamsanqa Masiya Michael Diaz Riley Bala Maloisane Mkhele Tashrik Morris Michael Sapong Tlotliso Phatsisi le Lesego Sebetlela tla re se gore batshameki ba e leng gore ba di phatsafa ba tla kgona go kwadisa fo le ditlhopha tse dišwa re lebela fa mmogo tsa crickete re beletse gore setlhopha sa bosetšhaba sa crickete sa the Proteas ba tle ba mekamekana fo le batsireletsi ba sena sa lefatshe sa T20 e leng naga ya England go gona ba tle ba lebile gore ka ga ba ise ba latlhegelwe ke metshameko e bona ga jana ya T20 mme metshameko eo e tshamekiwa metsotso e leng 30 fa morago ga ura ya bone mo thapameng ka kwa lebaleng la Durban Semi National mme re sa le fo sentse re lebeletse dikgang tse dingwe tse di etsang sa crickete gore ba cricket South Africa le boto e laolang cricket mo Afrika Borwa ba begile le go itumelela gore ke nnete e totobetse gore metshameko ya KFC ya boditšhabatšhaba ya series ya T20 e tla tshamekiwa ka kono fa mo Afrika Borwa ka kgwedi ya Ngwanasele monongwaga mme seo se raya gore naga ya India e tla etela Afrika Borwa matlha le mafelo a setse a begilwe mme Ngwanasele ga e tlhola fo malatsi a le robedi ka kwa lebaleng la Hollywood Birds Kingsmith re tla bona motshameko ka ko mme gape Ngwanasele e tlhola malatsi a le 10 ka kwa St George Park le gona re tla bona motshameko ka ko Ngwanasele a tlhola malatsi a le 13 ka kwa SuperSport Park ga mmogo le malatsi a le 15 ka kgwedi eo ya Ngwanasele re tla tle re bona ka kwa lebeneng la DP World Wanderers metshameko eo e tla tswelela pele ka ko mme go solofetse gore ditikete di tla rekisiwa ka kgwedi ya Phatwe e tlhola malatsi a le 19 mogaetso tla re di bepegelwana fa re boa gape re kopana re bela tse dingwe gape tse di kwa setlhoeng se di etsang tsa metshameko